ja a môj malý syn. Má 2 budíky. Vraví, chcem, aby tieto budíky boli vedľa seba. Tento bude vedľa a tento seba. Tvoriť svet zo slov, z ničoho. Zaťaté peste, zovreté pery, slova aj tak prichádzajú, vyvierajú, plynú a hoci obrazy niekedy zasahujú reč, na konci z prúdu opäť povstanú slova. Mám hlavy, hýbem prstami, artikulujem, objavím, uchopím, sekerou v podstate buď presnosť, alebo ticho. Krajina, zemljevita. Hiše razmetane naokoli ali popolnoma odkupljene, ostanki trgov, križišča s popolno površino, natančno izbrisanimi črtami, črna, bela, niti sledu. Zapuščena škatla Lego kocke, zgolj cesta se vpije v blato in blato odvezuje cesto. Fantek se je naveličal, žogo zdaj preigrava na drugem igrišču. Na tisoče izvirov, urniki, pritoki, tečejo po skalah, se krepijo, napredujejo, učijo in če so spektaklni, da najprej ovidejo kot prodniki. Nekateri celo obstanejo, zajezijo tok, drugi spet preskočijo, potegnejo, prečkajo, poteptajo. Nekoliko naprej poševno navzdol v rdeči potopeti ena sama kapljica spolzi po cevki,